লাই थांनाय साल किसा sekang aguli horizon colony kaisa bara nogo bara tongnai tibrasa bukhuk nogo kwrwi sani kamio thangsani bini bara gana tongnai tei khoroksa tibrasa takhuk kubun bwrwi chela tubui nok bara tongnai bukhukno sayawi nok malikno simi sawi a nogo kubun bwrwi chela habriwi borok horsa salcha tonglaikha samung sidra tam khlailaka borok saimaina apati mungo kok banglaikha yagulo koktuma thumnai rok no ringei mongni koktuma rok news viral ngbaikha haikeno desa tabuk koktuma thumnai rokni bwskango borok koktuma thumnai rok no ringei borok kok banglailia thanchang laika chibai rok nalaikha bwskangni sal rogo singte obo hai sayawi kebuni nok buksa rogo habi hinai kokri laikha haikeno nok malik bo kokri kha angbo sajakyawi nok khulokmani angtei obo hai samung tangli hinai nakal sanka camera bwskango khe 다 제만 가 봐요. 아바 니니 거기 하나 사만이 안 보시고 안 알아 소리셔는 나. 그게 이제 프로블렘을 아직 프로블렘을 다 솔브 하는 거기. 안 제만이 아니 자야 방 보시가 안 그래. 딱는 소리셔는 이제 안 뭐 아니 너가 한 번에 안 기사 소리 탄가 앞으로 안 볼도 너는 저리 라 뭐 아니 너가 합자 가게 뭐 저리 탄가 나 건파이야. Dai nong mo ulogote kunong laigalak bula kebo desa kuno police to case test rok laigalak bula orang 3 लाख जेमन इनका पाइला और न पाइला नॉर्मल केबो जोर जबरदस्ती दा बक सारी के जबरदस्त खाया yang saya kumba करे थे मन और न पाइला बस tini prai hor 7:30 baji tongo onong no pati bong tini oso jorti mathak jak sanai te kokbang laigalak আমি তারায়ণা জানাইয়া আমি ঘরটা খুলছি একদিন আমার একটু ভুলে গেছে আমি মানুষের করতে গিয়া আমার একটু ভুলে গেছে এই কাজ আর পরে করতো না আমনেন কোনোদিন এই ভুল আমি করতাম না दादा अपने नाम की दादा अपने অনেক ধন্যবাদ